Ahaṃ vandāmi bhante. Iccāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Māsalavagge āgataṃ Puttasuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samanamasalo samanapuṇḍarīko samanāpadūmo samanesu samanasukhumāro. Kathañca bhikkhave puggalo samanamasalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu sekho hoti paṭipado anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Seyyathāpi bhikkhave rañño khattiyassa modavā siṭṭhassa seṭṭho putto abhiseko anabhisikto masalapatto. Evamevaṃ kho bhikkhave bhikkhu sekho hoti paṭipado anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samanamasalo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samanapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharati. No ca kho atha vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samanapuṇḍarīko hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samanapadūmo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharati. Atha ca vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samanapadūmo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samanesu samanasukhumāro hoti? Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati, abbaṃ ayācito yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati, abbaṃ ayācito yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati, abbaṃ ayācito yācito vā bahulaṃ vilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati, abbaṃ ayācito. Yehi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharati, te asamanāpenneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena manāpeyyeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, abbaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utuparināmajāni vā visamaparihārajāni vā apakamikāni vā kammavipākajāni vā tāni panassa na bahudevā uppajjanti, appabbādo hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ abhicetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī hoti, akiccalābhī, akāsiralābhī, āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasakumāro hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno, yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakumāroti. Ahaṃ hi bhikkhave yācitova bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito, yācitova bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito, yācitova bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito, yācitova bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi, abbaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena, manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena, manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti, abbaṃ amanāpena, manāpaññeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti, abbaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā semhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utuparināmajāni vā visamaripariharajāni vā apakamikāni vā kammavipākajāni vā tāni me na bahudevā uppajjanti, appabhādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsāmi jhānānaṃ abhicetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī, akiccalābhī, akāsiralābhī, āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasakumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukhumaroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Sattamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.